Jotono khulumkha ani channel o hwnwi lamsogo. Tini ang norokni bagwi video kwtal kaisa twi phaikha. Kailai pandani bagwi a kotor twi phaikha. Masa 10 kg, 8 kg rok kanai. Dumbur gandaro Rosabarini a kotor twi phaio, 10 kg, 12 kg kanai na a masa. A kotor oro twi phaimani total 70 kg kao, kaka chikonni bwsajwkni pandao. Omo hinkhe aisugo charta. Oro jotono packing khaijak, a bo dajak dui peti hinkhe punjua tongo 15 khan. Oro khe a dui peti, pun 15 khan oro, punjua mang 15 khan. Swkal biyang ni makha, swkal kwbangma rwjak. Omo gari Khowaio thangnai, o manwi rokno tilangnai Khowaio. Hello guys, chwng Khowaio kailai pandao thangnai tongo. Panda thangnai tongo chwng. Chwng Khowaio sok phaikha. Hello guys, ami Khowaio do ecche mela, hakka sigon jibu mela te sidu ecche. Chwng sajoklai tongo bwrwi rok, eko naibaidi sajoklaimani. Ami bekkuni saje do Khowaio do ecche mui ekku mela do ecche ami. Chwng pakora chalai tongo. Chwng pakora chabaikha, tabuk khe cha nunglainai. Ami pakora he bwrwi ekku chaher. Chwng tabuk mai chalainai. Jamai kwtal phai tongo, chwng jamai kwtal naisiknai tongo.